Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Januari Fun dengan aku sendiri, Joanna Janu. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini bertemu dengan Ibu, tetapi pembahasannya mengenai perhitungan DM anak-anak ya. Nah, Ibu tadi sudah membicarakan lewat PowerPoint yang Ibu bikin. PowerPoint-nya kita ngomongin tentang perhitungan DM anak berdasarkan usia. Ada 3 cara atau 3 rumus ya. Berdasarkan rumus-rumus tadi, Ibu kasih contoh usia anak 11 tahun. Berarti sudah ketahuan ya, rumus yang akan nantinya Ibu pakai itu adalah rumus billing. Oke, kemudian sebelum mengerjakan nilai DM ini, Ibu rasa anak-anak wajib mengaplikasikan ilmu yang 2 minggu berturut-turut kemarin Ibu ajarkan, yaitu apa? Mencari nilai DM di FI. Nah, Ibu kemarin mencontohkan yang sepertinya yang minggu pertama, kalau tidak salah Ibu mengajarkan yang generik atau Indonesianya ya. Kemudian minggu yang kedua Ibu bikin videonya yang berdasarkan obat yang memiliki nama dagang. Kalau misalkan nama dagang itu kan kita cari komposisinya dulu. Komposisi bisa nyari di ISO, bisa googling aja langsung. Nah, ingat perusahaan itu ketika mencantumkan komposisinya itu bisa dia menyebutkan nama lazimnya. Kemudian dia juga bisa menyebutkan, perusahaan itu juga bisa menyebutkan nama Indonesianya atau nama generiknya. Kemudian bisa disebut juga nama latinnya. Nah, ingat di sini maksud yang diomongin itu apa? Maksudnya adalah ketika buka tabel DL dan DM itu nama yang obat-obat atau nama zat yang ada di tabel DM itu adalah nama latin. Jadi ketika kita dapat soalnya generik ya kita harus tahu dulu nama latinnya apa, kita cari dulu nama latinnya apa. Kalau misalkan yang soalnya itu adalah merek dagang ya kita cari dulu nama latinnya apa gitu ya. Nah, kalau yang contoh Ibu berikan adalah CTM, kebetulan itu adalah nama dagang ya. Berarti kita langkah pertama langkah sebelum menghitung DM adalah kita mencari komposisinya dulu. Nah, kita bisa googling, bisa buka ISO juga. Nah, akan ketemu komposisinya tertulis chlorpheniramine-malease. Itu kita wajib bertanya ya. Sebenarnya chlorpheniramine-malease itu perusahaan itu mencantumkan nama latin kah atau nama generik kah atau nama lazim kah? Nah, mungkin bagi anak-anak masih belum hafal ya. Ketika belum hafal silahkan kita buka FI edisi yang 3. Karena FI edisi 3 itu di indeks itu kita bisa nyari nama latinnya, nama lazimnya, nama generiknya, kita bisa cari di situ, semuanya ada. Tapi kalau yang FI edisi 6 sepertinya yang tercantum di indeks hanya di nama generik atau nama Indonesianya ya. Nama latinnya nggak ada. Jadi kita mau nggak mau kalau yang edisi yang ke-6 harus hafalan. Tetapi karena kita selalu pegangnya di FI edisi 3 yang mempermudah banget kita untuk belajar di tingkat SMK ini ya udah, berarti kita langsung buka di indeks chlorpheniramine-malease, dirunut di huruf C. Nah, akan ketemu halaman monografinya, lanjut kita buka monografinya. Nah, kalau misalkan monografi yang ada di FI edisi 3 itu yang di judul di paling atas atau nama obat yang di paling atas itu sepertinya biasanya seperti ini, nama latin, kemudian di bawahnya ada nama Indonesianya atau nama generiknya, kemudian ada monografi tertentu yang di bawahnya itu masih ada nama, itu nama lazim yang disebut, baru di bawahnya itu nanti ada struktur. Nah, kebetulan kalau chlorpheniramine-malease nggak ada nama lazimnya, jadi hanya ada nama 2 di atas struktur. Yang pertama adalah nama lazim, yang kedua adalah nama generiknya atau nama Indonesianya. Nah, chlorpheniramine-malease komposisi dari CTM ternyata perusahaannya kan menulis nama latinnya. Oke, kita langsung buka tabel DM kalau kayak gitu. Nah, sebenarnya kita kembali dulu, sebenarnya ketika obat itu memiliki nilai DM di monografi itu sudah tersebut ya. Di monografi paling terakhir kayaknya di area-area wadah dan penyimpanan, setelah itu akan ada tulisannya DM dewasa sekali dan sehari. Nah, bisa langsung dilihat di situ di monografi. Kalau anak-anak pengen latihan membuka tabel DM, ya berarti kita buka aja dulu tabel DM ya. Kemarin sepertinya Ibu sudah menginformasikan kayaknya di start halaman 900 berapa ya? 950-an kalau nggak salah, start untuk tabel nilai DM. Nah, kita buka tabelnya. Di sisi kiri ada nama zat dan itu alfabetis. Kita langsung cari aja chlorpheniramine-malease dengan huruf awalan C ya. Akan ketemu chlorpheniramine-malease dan kemudian kita masuk ke lajur sebelah kanan ke DM sekali dan sehari. Akan ketemu bahwa sekali di chlorpheniramine-malease itu nggak ada dan seharinya DM-nya adalah 40 mg. Oke, kita udah ketemu nilai DM dari CTM. Berarti kita masuk ke perhitungan langsung dengan mengaplikasikan 5 langkah menghitung nilai DM anak. Jangan lupa. Oke, ini contohnya. Seperti yang Ibu tadi bilang, kita ada 5 langkah. 5 langkah menghitung DM anak ya. Yang pertama, menyebutkan obat apa yang memiliki nilai DM. Ini ya. Di resep tadi nama obatnya adalah CTM ya. Oke, CTM. Kemudian anak-anak mencari, karena CTM ini merupakan merek dagang, tentunya anak-anak harus mencari komposisinya ya. Ingat, CTM dicari boleh di ISO, boleh di internet atau googling.
Nah, nanti ketahuan komposisinya klorfeniramine maleas, masuk ke indeks Fi, kemudian cari dengan huruf C, cari di situ klorfeniramine maleas, terus dibuka monografinya, ternyata klorfeniramine maleas itu berada di urutan nomor pertama. Berdasarkan Fi edisi 3, kalau nama yang disebut paling pertama itu adalah nama latinnya ya. Beda kalau yang Fi edisi ke-6 yang disebut pertama itu nama Indonesianya. Nah, kita pakainya di sini yang Ibu omongin tentang Fi edisi 3. Berarti karena dia klorfeniramine maleas di monografi itu disebut nomor 1, sebelum struktur berarti dia nama latin ya. Oke, kalau nama latin udah ketahuan, berarti kita langsung masuk ke tabelnya atau langsung di monografi bagian bawah akan ketahuan DM sekali dan sehari. Nah, tulis DM, nama obatnya, nama latinnya ditulis sekali, sehari, langsung diisikan sesuai dengan Farmakope Indonesia ya. Kalian bisa lihat di monografinya atau kalian juga bisa latihan di tabel DLDM-nya. Kalau ibu mau ngambilnya sih di tabel karena ibu pengen anak-anak juga latihan buka tabel DM. Nah, oke, ketahuan bahwa sekali itu tidak ada, sehari itu 40 mg. Halaman FI-nya 963. Sampai di sini udah paham ya. DM disebutkan, nama obatnya disebutkan, sekali dan sehari dituliskan, FI edisi 3, halamannya juga disebutkan. Kemudian langkah nomor 1 itu tadi kan selain menyebutkan nama obatnya, kemudian menyebutkan nama DM-nya, juga menyebutkan usia pasiennya ya. Langsung kita masuk ke usia pasien. Kita lihat di contohnya bahwa namanya Dilan, usianya 11 tahun. Cocok langkah pertama berarti kita udah sukses ya. Kemudian 5 langkah menghitung DM anak itu yang urutan kedua adalah menyebutkan rumus yang apa yang digunakan dan disebutkan rumusnya. Rumus yang digunakan adalah rumus Dilling, ini didasarkan usia karena dia di atas 8 tahun. Nah, udah disebut, kemudian rumusnya ditulis N/20 dikali DM dewasa. N di sini maksudnya adalah usia ya, usia dalam tahun. Oke, langkah kedua berarti udah lolos ya, kita udah lancar. Terus kita masuk ke langkah ketiga di langkah ibu tadi ya, 5 langkah menghitung DM anak. Kita masuk ke nomor 3. Langkah yang ketiga adalah melakukan perhitungan DM untuk pasien dengan usia itu ya. Berarti perhitungan DM untuk pasien 11 tahun. Yang pertama kita sebut dulu ya. Kita walaupun udah disebut di sini, kita sebut lagi aja nggak apa-apa. Oke. Berarti yang A, DM dewasa CTM sekali sehari sama dengan sekali tidak ada sehari 40 mg. Oke. Langsung masuk ke usianya. Tapi di runut ya. Kita sekali dulu baru sehari. DM, CTM sebut nama obatnya, DM, CTM 11 tahun sebut usianya juga, sekali, karena kita mau runut ya, jadi sekali dulu ya dicari. Masukkan rumusnya N/20 dikali DM, CTM yang sekali, karena kita ngomongin sekali berarti ya dikalikannya dengan sekali ya. Nah, akhirnya perhitungannya 11/20 dikali tidak ada sama dengan tidak ada. Clear ya? Kemudian yang langkah selanjutnya adalah mencari DM obatnya di usia 11 tahun sesuai dengan pasiennya, tapi yang sehari. DM, CTM disebutkan obatnya, usianya disebutkan 11 tahun, yang mau dihitung sehari dituliskan. Masukkan rumusnya N/20 dikalikan DM, CTM, karena ngomongin sehari tentunya juga sehari. Oke, berarti kita ngeliat yang ini ya, sehari, jangan lupa sehari ini kan. 11/20 dikali 40 mg ya, yang ini. Ketemunya 22 mg. Oke, berarti DM dewasanya udah disebut, kemudian dijadikan dari DM dewasa itu dijadikan yang di 11 tahun itu berapa, sekalinya nggak ada, seharinya 22 mg. Disimpulkan aja biar kita nggak bingung ya, ini cuma alat bantu kita aja biar mudah. Kesimpulan DM untuk 11 tahun sekali sehari sama dengan nggak ada 22 mg, sehari 22 mg. Sampai yang ketiga, langkah ketiga ibu rasa masih mudah ya, clear aja, pasti teman-teman juga udah tahu, udah paham. Kemudian kita masuk langkah keempat. Nah, berdasarkan 5 langkah menghitung DM anak itu, yang keempat itu kita menyebutkan DR-nya. Nah, yang dimaksud dengan DR itu apa? DR itu adalah dosis resep. Berarti kalau di sini kita harus melihat resepnya atau contoh resepnya tadi ya. Kita kembali ke resep tadi. Diketahui bahwa sekali itu 1 kali minum, karena tadi resepnya adalah Misovac Lege Artis Pulveres Datalis Dosis numero berapa itu tadi lupa, numero desem kalau nggak salah ya. Karena ada DTD-nya, berarti komposisi obat yang di atasnya yang setelah invitation atau tanda R itu adalah sekali minum ya. Bahwa tadi udah kelihatan yang CTM itu 2 mg, kita tulis saja sekali. Jadi udah yang disebut tadi, karena ada DTD, berarti yang di atasnya itu yang disebut tadi merupakan komposisi 1 kali minum ya. Atau sekali DM 2 mg, sekalinya DR sekalinya mohon maaf 2 mg. Kemudian kita harus menyebutkan juga dosis resep sehari, karena sehari ini nggak ketahuan berapa miligram. Nah, cara ngitungnya gimana? Cara ngitungnya adalah aturan pakai dikali DR 1 kali. DR sekali ini ya. Aturan pakainya tadi gimana? Kan aturan pakainya S3DD ya, atau signater di dia. Nah, berarti kan 3 kali, artinya 3. Aturan pakai ini kita ganti 3 dikali DR sekali 2 mg ini tadi ya.
3 dikali 2 sama dengan 6 mg. Sampai di sini langkah yang nomor 4 kayaknya Ibu yakin anak-anak pasti bisa ya. Oke, kita masuk ke langkah terakhir dari 5 langkah menghitung DM anak, yaitu menghitung persentase OD atau persen OD. Rumusnya gimana? Rumusnya DR sekali atau sehari, tergantung kita mau nyari yang persentase sekali atau sehari gitu ya. Per DM pasien, berarti ini udah masuk ke kata pasien ya. Berarti kita harus mengingatnya di sini bukan DM yang ada di FI, tapi DM yang langsung ke 11 tahun tadi. Yang nomor tadi kita hitung itu loh nomor 3. Nah, perhitungan DM untuk pasien 11 tahun kan kita menyimpulkan tuh bahwa kesimpulan DM untuk 11 tahun sekali seharinya nggak ada dan 22 mg untuk yang sehari. Nah, berarti kita udah masuk di sini. Maka dari itu Ibu kasih kotak ya, biar bagian sini nanti kalian nggak ngitung yang DM FI, tapi udah fokus di sini. DM pasien, kembali lagi, DM pasien sekali atau sehari dikali 100%, karena persentase pastinya dikali 100% ya. Karena kita ngerjakannya runut, maka dari itu kita harus nyari satu persatu dulu. Jadi kita nyari persentase OD satu kalinya, persentase OD seharinya gitu. Persen OD sekali, DR sekali per DM pasien sekali. DM pasien berarti pasien yang 11 tahun ya. Kita udah di sini udah masuk ke yang 11 tahun, bukan yang di FI lagi. FI kan yang dewasa ya, DM dewasa di atas 20 tahun. Karena kita ngomongin pasien, berarti ini yang diisi yang di pasien kan udah dihitung dari di awal. Dikali 100%. 2 mg tadi sekali pakai kan 2 mg ya. Per tadi kita ngitung nggak ada karena dari FI udah sekalinya emang udah nggak ada ya. Per nggak ada dikali 100% berarti kita nggak bisa ngitung. Masuk ke yang sehari, persen OD sehari, DR sehari, per DM pasien sehari dikali 100%. Tadi udah ketahuan bahwa 6 mg ini ya, DR sehari itu cara ngitungnya aturan pakai dikali DR sekali. Ini ya, kembali di sini. Nah, angka 6-nya ini masuk. Per DM pasien itu kan 11 tahun, 22 mg ini dikalikan 100% ketemu 27,27%. Ini udah selesai, tapi kita harus menyimpulkan ya, biar bisa langsung paham seseorang yang membaca ketika orang lain membaca, bukan anak-anak sendiri. Anak-anak yang mengerjakan tapi orang lain membaca kan biar mereka juga langsung ngerti kesimpulannya apa itu maksud. Kesimpulannya adalah persen OD pasien sekali maupun sehari tidak melebihi 100%. Yang sekali emang nggak boleh dihitung, yang sehari 27,27% ya. Tidak melebihi 100%, berarti kita bisa nyatakan tidak overdosis. Dinyatakan overdosis bila di atas 100% ya. Langsung juga ditambah kesimpulan juga. Maka resep dapat diracik. Oke. Nah, itu tadi cara mengerjakan contoh yang satu contoh yang Ibu kasih tadi ya. Emang latihannya nanti wajib semua siswa mengerjakan. Ibu kasih 10 soal untuk mengerjakan. Ibu rasa ketika 10 soal itu dikerjakan sendiri, diulang-ulang lagi dari nomor 1 sampai 5, ngerjain yang soal nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4, ulang lagi nomor 1 sampai 5, 1 sampai 5. Ibu rasa untuk 10 soal kalau anak-anak mengerjakan sendiri, Ibu yakin nanti pasti langsung bisa lancar gitu. Ibu targetnya hanya anak-anak bisa yang tahap 1 ini, jadi nggak ada permasalahan. Anak-anak hanya permasalahannya adalah ketika resep yang disebutkan adalah yang memiliki merek dagang, jadi nyarinya di FI gimana. Kemudian yang disebutkan adalah generiknya, misalkan DM-nya yang itu tadi, paling permasalahannya itu. Kemudian menghitungnya sama. Jangan lupa selalu ingat 5 langkah menghitung DM anak. Kalau anak-anak berpegang di situ, Ibu yakin pasti anak-anak bisa. Nah, gitu aja. Langsung kita setelah ini Ibu akan tunjukkan latihan-latihannya. Ada 10, semua kerjakan semuanya dan dikerjakan secara mandiri ya. Kalau misalkan ada yang nggak bisa, bisa langsung WA Ibu aja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini 10 latihan soal, nomor 1 yang kiri, nomor 2 yang kanan, jadi ganjil yang kiri, genap yang kanan. Soal ini merupakan resep latihan dan bukan merupakan resep asli pengobatan, jadi dilarang untuk menggunakan resep ini untuk pengobatan ya, hanya untuk pembelajaran saja. Nah, dari 10 soal ini ada 2 obat yang mempunyai nama dagang, sudah Ibu kasih note atau catatan di bawahnya ya, nomor 7 dan nomor 10. Sekian dari Ibu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.